Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. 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 ដែលមានព្រះពុទ្ធរតនៈព្រះធម្មរតនៈព្រះសង្ឃរតនៈអាទរេអ្នកដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាគង់ពុព្ភផុតក្នុងលោកម្ដងបងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទពុទ្ធមេមកជនអ្នកមានចិត្តបុណ្យសាទុសប្បុរសប្រុសស្រីលោកតាលោកយាយញាតិញោមប្រុសស្រីទាំងអស់ដែលបានលះកាត់ពេលវេលាដ៏មានតម្លៃអញ្ជើញចូលរួមក្នុងកម្មវិធីបុណ្យចម្រើនបជន់បច្ច័យបួននាវេលានេះដោយសេចក្តីស្រឡាញ់រាប់អានក្នុងផ្លូវព្រះធម៌ ថ្ងៃនេះនៅនឹងគេថាតរបស់លោកនាងសុខននិងអ្នកស្រីពេលសុផាតដែលឋានភូមិខ្វាវឃុំលំចង់ស្រុកសំរោងខេត្តតាកែវអ្នកស្រីនូនពិសីនិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីនូនពិសានិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីនូនកុសលនិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រលោកនូនខាន់និងភរិយាព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីនូនសោម និងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីនូនសាយនិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រលោកនូនខាវទាំងអស់គ្នាមានអាយុនិសោមម្នាក់សិការៈបានរលឹកនឹកឃើញនៅគុណឧបការៈគុណរបស់លោកអ្នកមានគុណគឺលោកឪពុកនាងសុខននិងអ្នកម្ដាយពេលសុផាតនៅលោកមានបុជជនរនៅជាមនុស្សដ៏រាជរបស់កូនចៅសប្តាហ៍ថ្ងៃក៏បានសាមគ្គីគ្នារៀបចំកម្មវិធីបុណ្យបច្ច័យ4និងចម្រើនបុជជនជូនចំពោះ លោកអ្នកមានគុណដែលលោកនៅជាមនុស្សដ៏រាជរបស់កូនចៅទាំងប្រុសទាំងស្រីដោយកម្មវិធីនេះគឺប្រារព្ធធ្វើនៅថ្ងៃសៅរ៍6រោចរនួយខែផលគុណឆ្នាំថោះបញ្ញសាពុទ្ធសករាជ2564តាមនៅថ្ងៃទី30ខែមីនាឆ្នាំ2026បន្ទាប់ពីញោមញាតិពុទ្ធបរិស័ទយាយតាសាធុសប្បុរសទាំងអស់បានរៀបចំកិច្ចកម្មវិធីជាសាសនពិធីទៅក៏ ដល់វេលាត្រូវនិមន្តព្រះសង្ឃសម្ដែងព្រះធម៌ទេសនាតាមដែលសទ្ធារបស់ម្ចាស់បុណ្យពធធម៌ទេសនាថ្ងៃនេះមានព្រះសង្ឃ2អង្គគឺខ្ញុំកណាអាត្មាមួយអង្គនិងព្រះអង្គ35អង្គប៉ុន្តែដោយប្រគុណម្ចាស់ព្រះអង្គ35អីនោះ ไอ้สมาลเนี่ยมันตอนปานเตะพองเหมือนนั่นคือตำโสดมนต์ไอ้จังก็ดำใบกับเอาก้นเปลี่ยนเย็นโยมมีจับบนตัวเหนียวก็เต้าเอาไอ้ธรรมะสมได้ทอไอ้บ่เนื้อจามอ่ะเอาไอ้ธรรมะเนื้อจามลูกเบี้ยก้นมาองค์กีนอยโขยนอยเตี้ยไอ้ธรรมะเจงปีนังเต้าตะเลียโบได้ไอ้เจงปีเลียโบต้องเมียนแขกประต่อเตี้ยอ่ะ ยังไงเย็ดโยมสำระคือไงอาตมาลุวลไอ้ตอนละไงอาตมาสำระโยมลุวลวิ่งจันทร์ซอกตุ่มเนจ้าดาวสาวตัดอาตมาลุวลยังไงสมาชีสไรเย็ดโยมปฏิบัติสัตว์ได้ยืนสมรูตามเจ้าแสดงให้ไม่ได้โยมเตะตามองประเกณฑ์ไปใจปีเดาอ๋อไปมอยคอมน้องจะบ่นนะ ประเกณฑ์ปีเต้าบ่ประเกณฑ์ปีดองเต้านั่งกับมอยคอมนองนั่งบานปีด้วยคณีได้ปีอองได้พวกกระจับสัตว์ดอกเมียนปีได้ยังดับไปใจปีกระจับเต้าเวทราวายเราหนองจับบ่นนะไงนี่อาตมาจับอารมณ์โกนเจ้าปูมิงเขมิงเขมิงน่ะไอ้น้าลูกใส่แน่นอนปีใส่เยอะอ๋ออาตมาบาน สควอลตะปูให้มิ้งได้สควอลโกนไอ้นั่นเนี่ยใส่นอนปีซาลแล้วอ๋อไอ้นั่นเนี่ยใส่นอนก็ซาลแล้วนี่นอนก็ซาลไอ้นั่นลูกนอนคันเนาะลูกนอนคันไอ้นั่นนอนเศร้ามั้งนี่นอนเศร้าไอ้นั่นเนี่ยใส่นอนทรายตะคอยเนาะไอ้นั่นลูกนอนขาวนี่ฮะน่ากระดาวปีเฉยสอ บ่เขมงเขมงปันแต่เจ้านักเคยทัวบนน้อยปุกมาได้นี่ละอ้อยปูมิงก่อนเอาเขมงเขมงปูดาวจ้าน
tam đại thay chân nam mơ tới đại thua bôn chủ mệnh bị chôn ở mai ấu tòa mai ấu là hiện đạp đạp đã hai bản đã khơi thừa chủ mệnh bị chôn phần ta đỏ con chào pu hình mính pu mính gò nâu khmer thì con chào nó gò khmer khmer phần ta bài chia nực khơi ông bà ca ra ở bò ông bụng mặt đáy sam bực kỳ khnía nực thừa bôn chôn mai ấu phơi chân là ò khmôi khmôi ôn ôn nâng chân lọ hết ấy ban tha lọ con chào khắc quạt thu bôn dùm ơn bởi chân bởi chai buôn ở mai ấu tòa tòa mai ấu đặt ốc gì dễ này lên qua câu này bàn nâng khơi thu áo biển trong chỗ lệch đã hơi nha nhóm nha nửa đây nhóm khoa buồn tức nhanh chân lọ nhóm ạ tại chuyện nâu sạp lư phânêch nâu mơ khơi dây ấy ban là hát là huôn con chào ban của rốt bọt để bắt lo hai thành chăng hay mẹn phơ tại ngày nâng hai chốp ấy phơ và to tiệt nếu mà miền hạt miền phá để con chào nâng khơi chăng miền hạt hạt nó cứ tam nây và thóa bóng xong đây tha phá lẽ xăm và tì phá lẽ xăm và tì nâng cứ cứ cai chẩm ra anh chỉ hạt chỉ phá ban chỉ phá đâm bay ở ban phán ở cao chỉ phán là đôi phù mình chẳng ạ à. Vừa tòa con chào nước miên nâu xăm và tiêu buồn để con không hai chân nó khơi thơ bon này âu ở mai chẳng to để con nước miên xăm và tiêu buồn mà miên xăm và tiêu buồn nâng thế mình cao chỉ phán đôi ngày nâng thế phù mình chăm con cha ơn gầu và ba vì dù là hai tạm để đăng màu nó nà mùi bì bay buôn phải ăn bổn mùi bổn bần nè nó nhân công mình sẽ nóc bì đai từ mùa ban bần bần nắng nhân con cháu có cua tài lấy lô cái đó bì bị lía tập non song quân lục bình nhân đâm bay ở ban cao chỉ phá lắc tỏ miền buồn con miền đường buồn phải lẽ xăm bật tía miền buồn dài xăm bật tia đầy bật non bật cao chiếp hoa bật giói nước miền buôn tìm mối bật bột xùm đai thả nhiên nạ xăm bật tì nhiên nạ hay nâng xăm bật tì xăm bạc tia phải mốc thả đol prôm hay nhiên nạ phải mốc thả ca đăng đăng bật cóp đòi bảnh nhà rứ ca đăng ao chạy chạy bạc ca đăng đòi chạy chạy bạc nè nâng dừng bị thả nhiên nhân đo đây nhiên nạ xăm bật tia phải mốc thả ca đăng của chúng ta ca đoàn prôm ca đăng chúng ta nè đó là đoàn prôm ca đăng chúng ta nhớ nè về ca phá lạ ca phá lạ bù mình con chào thì thuộc bọn chú nó được sao về miền hài thì mỗi cơ nhiên là xăm mà thì ca đăng chúng ta ấy đăng chúng ta nó đăng ấy đăng bày thì mỗi lúc ai chúng ta sạch chỉ nhiên tì bí lục ôi chú mô thà cách chỉ nhiên tì bấy lục ôi chú mô thà cắt thì nhiên cắt ta nhiên nè bấy nè để đặt đằng chú bác nắng đằng chú bác bầy tì muốn sai chỉ nhiên sai chạy nhiên phải mô thà ca đăng nở ca phật bực khăn ông nây bò đầm mắt lục xâm đau đó là đây là sai chạy buồn tục là sai chạy xâm mô thì dạ sai chạy để rốt là sai chạy mẹ cả sai chạy phải đổi khăn ông nây bè sốt lúc xâm đau đó ca đăng ca bất nế cứ ca đăng sạch đầy bất đầy mai ấu lục miên chủ phục cồn bất tí muối cứ con trao đăng thả mai ấu miên cồn bong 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 khu mối khu mối đầy ngày nâng để thuốc bôn dùm ơn và chôn và chai buôn tọp cốn đầy xa con trao đăng cồn đăng ái nè cồn đầy mai ấu miên chủ phục cồn nó cứ chỉ ca bất nế hai để con trao trâu tại tù xoàl không biết nè đợt tây na đài hiền lẽ bong mà lơ dương lơ bị mai bị âu tiệt thế à lâu mình phạt ở tì ho thầm mình có bông ở bò cồn sẽ thầm miên mà nuốt cuốt mà nè nghe tờ bóng rau bài cồn mình nhá ta mình sốc chất ai mà nuốt cuốt nâng vai cồn mình rồi mình sốc chất vô luôn mình tờ riêng cồn cho ba chỉ vô luôn rồi đây tờ riêng cô này anh lâu không môi bọn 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 b
bởi cậu bị mai dương, cậu bị âu dương nẹ ná kì hiên vô khuôn mà đi ăn dương, bê ăn dương à. Nè dương bị cha nà chứ nè. Nè dịch đây lõ, để mai âu lũ miên cho bùa dương đi hai, để dương hào chung một thả côn nó. Ây lâu côn không môi tầng oa khá nế, bong bong tầng oa khá nế, đăng á, đăng ca bất á, đăng tập mai âu bất chỉ miên côn chăng men. Nhảy côn cháu ban tổ tuôn côn bị quọn chăng men. Dương ban chỉ bẹ côn quọn chăng men, quọt ban leo bong đầm bây dương chăng men. Ai bầm chưa tế bôn tầng oa khá nế, bôn bị chan nàn tình mử. Bôn bôn tầng oa khá nế cao máu, mà nẹ vô say máu khá tục oi. Bù bù con hay mình phan chăm khá nè, cao máu vô co, vô sâu, vô ấy máu khá. Mà nè nó cao máu nè, bị cao máu vô ấy máu khá. Ở miền vô tê, tê tê. Ê, để dương ruột ban mà đo ngày nâng nè nà, nè lê hông bóng nè nà, nè rạp rốt, mình mai dương mình ở dương. Nè cả rạp rốt nâng hai, để tham mai ở lục miền cún á. Để dương chỉ con cháu trâu đăng ca bất hết thử top quát, thử son quát vinh, top quát vinh tốt đấy. Bọn ôn con môi từng ở khá nè ban. Phơ chun qua ngày nắng nắng cái hạt là sạch chỉ nhiên đăng ca bất nhá nghe từ tôi qua ca bất nhá nghe ca bất đi khmer nè ná và cài bàn đi vừa dương từ tôi quân bị mai bị âu dân dương thấu tái đăng quân đăng ca bất nàng ai à tp lúc ai mua tha cây chỉ nhiên anh lâu dương đăng thầm mai âu miền quân là dương chẳng hai à lúc bàn leo bong sao bao giang đầm bay dương chẳng hai à tại dương thật thua cây ấy đầm bay son còn với nhỉ. Cái ấy thôi chẳng đâu, chẳng hơn bị chân, bị chạy buôn, cả tự nhu chẳng đâu. Ai bầm miên là tập hiệp thứ bọn thông đôi ngày nâng thế. Chẳng nằm khối, khai khối, bầm miên là tập hiệp thứ bọn thông đôi ngày nâng thế. Dừng miên ở đây chẳng cả tự nhu chẳng đâu. Dừng miên ở đây miên và bốn của miên cho bà bác phẹt khai máu chạy lệ khá máu. Ông bà ma thờ bà ban mà liên mắc đọc đã đọc mơn. Tục chùn mai chùn đâu sao bà ma dừng ông bà thông gồ ra dừng đâu. Chạy mùi chùm này ná. Vô một ông bà thông còn bình dân đâu. Khải mòn xanh ta đã đâu chung chô chân nam ấy ấy nâng. Nôm khả nê chung khả nê bóng bà ôn dương chân máu. Thoài hình cung bột bột ngu tật chung quát. Miền bài tật nôm chùm nay dây sách nôm nê dương chung quát đôi dương thoát vơ chân đâu. Hãy bù mỹ nhỏ chân nam máu. Pếp chung bê chô chân nam con kết ai chung nôm nê bài tật lùi cãi thư bọn nhắc này bố vậy. Chung chân ngay nâng thôi chân đâu. Anh nâng ngay kẻ hao thật cách kẻ nhiên. Đăng á, đăng cách để thử thơ. Bê quát nấu chữ ngô chứ chữ thơ bọn chẳng đâu. Đó là chữ đôn chữ ta dương. Bố bà ca đây chôn dương, dây ta dương để quát slap bát bong chữ vật đấu. Dương thơ tẹt khả nà nụ bà tiên là tự thảo. Nâng cái hào cách chỉ nhiên này. Đăng cách khả nông ca tọp. Đó là bê tê bốn cái hào cách chỉ nhiên. Đăng rương cù thơ hay nâng rương mình cù thơ. Rương na bàn thơ hay rương na mình toàn bàn thơ. Nâng dương xua khuôn dương chẳng là cầu ngôn này. Dương ban thưa ai khá đã hơi. Chúng buông mai chúng mua âu dương. Dương toàn ban thưa ai khá. Bởi dương cao biểu môn dương nâu khám hình. Khám hình toàn miên là tập hiếp. Ai thưa bọn người quạt ban này lâu dương miên là tập hiếp. Ai xa mà kia khá đâu. Ê dương nghe bẩm bẩn nẻ này. Vì phía xa bom ôn chẳng thế nè. Dương bẩm bẩn nẻ này mai dương âu dương. Đôi can này chế ai đừng toàn ban. Bởi chai buôn mở một chút em non thế. Dân xa mà kia khá đâu lây lộ tâu. Mà nèm tích đất thơ, bọn chùn mai chùn ảo dạ, nó cái hào cạ thể nhiên. Bị cha na rương để cua thơ, hay nâng rương ná đá bàn thơ hái, hay nâng rương để toàn bàn thơ. Bờ bàn thơ hái thơ và to tiệt, đôi ngày nâng dạ ngài. Mên thơ bọn bà chai buôn, mên bà chùn bà nâng hay chọp sọp khúc lên, nực lên, niên lên, vi lên, vô lê. Thơ thơ và to tiệt. Hãy bầm toàn bàn thơ tế chọp đạo thơ đâu. Nâng lục ảo chúa thả cạ thể nhiên. Nhưng bởi miên nhiên thì bây nâng là lúc ai chúng ta nhiên là xàm và tì à. Bỏ bố để ca đắng đầu chức ba. Bằng chức ba nấu côn tầm lầy. Ca leo bong rồi bỏ luôn là miên côn. Đăng được ca bất đăng được sai chạc tho. Đại mai ấu lúc leo bong là bởi dường. Chia bị xe. Cứ côn khô môi bong bôn ấy từng ọc riết thuốc bôn khai năng cứ trâu. Trâu ở mấy. Miên này thả bong bôn côn khô môi bàn sqol tê và đa bất bẩm bọt. Tê và đá nó không lúc nên miền trờn. Bạn là không lúc thì chạy thả. Miền bọc và tịp đá muối. Sở mặt thì tịp đá muối. Vì sốt thì tịp đá muối. Hay nâng ăn tàu và tịp đá muối. Nên tịp đá là miền trờn. Bạn đoán đó miền bản năng. Tê muối lúc ai chúng ta bọc và tịp đá. Đứa kẻ hát là bọc và tê vi. Tê và đá khẳng đầu. Nên ná tê và đá khẳng đầu. Cứ mài ầu. Cho sở mát để tế bà đà, rước sở mát để tế vi,
cứ tí và đau thì sao nằm mắt cứ sống đau đó phải đi chi nặng đặc nòm để miên ô bà ca rẽ sử mẹp dương à, đó là phê tí bây giờ đó kẻ hóa vì xuất thì tiếp cứ sống đau đó bà xong bè ạ đó hòn hòn ta khảy na sắp để lúc bò đó bốt ở xây la thì côn đó là mối tiết kẻ hóa on tàu và tiếp rước on tàu và tê vi tê và đá nửa khổng tiết tê và đá khổng tiết nó cứ sống đau đó phù mà tê và đá thay xa dương hóa ngay nè dương đặt hiền tê và đá ấy ấy nó kẻ hóa phụ mà tê và đa hơi miền của phụ miền ấy nó kẻ hát on tàu và tê viết được on tàu và tê tê và đa được không tê thay xa dương bắt này không nô miền tê và đa môi đại sầm khan chiên kia kẻ hát bốc bẹ tê vi tê và đa kháng đàm bốc bẹ tê viết tê và đa kháng đàm nẹ và đàm nẹ xác bọt trầy bọt trá hào tê và đa tê nó cứ mai âu này hơi nhân con trao từ ngọt khá tẩu đăng con tọp con nâng à đàm nách này nhiên là xàm và tiền năng mẹ chị bị xe khai mòn xoắn ra đâu ao đặt đo khai bay khai buồn ấy cứ bây nhìn dùng chuyện kia cứ chùm ơn bởi chân đi hai bởi chạy buồn đi hai tọp non xong con dù bố lục đạp biển con bắt là nó khơi chẳng bán to đại ấy to là tầm miên nơi nhiên nẹ xàm và tiền chỉ nẹ bò bố để cá đăng trâu đăng con trẻ tọp con dù bố lục đạp biển con mà nâng tìm mua nhiên là xàm và tiền nè con nhôm con phu mít miên là nâng ạ bàn là khơi thực bọn năng ao ấy con khá con tháp bẩm bẩn nhé, khá con pi tận nắp nhé, phần con khá đôi cài giang nhộm cài ở bên mê nhộm mờ mờ mẹ, cài bên mê mét phần mình ai bẩm lư phản đại bàn này, phần đại bậc con khá tiết đôi bảy chăn ta mà đua ấy phần ai bẩm lư bị phục lộ bàn, giang nam mấy con bảy trăm chở nó nhôm ta mà khổ cả bàn ấy, ở đằng côn đằng khom đằng thở lòi, tại bẩm đằng khom đằng thở với đôi cài giang bên mê, phần ở đó môi phần ở bàn đặt bàn, nè. Con khá phải chăm được cái này muối phải chăm muối muối phải chăm muối à bon phải chăm à bon à bon phải chăm à bon mưa đã bầm năm cái này thì bầm phật tấu buồn bẻ nhẽ cả mối miền ở nam phân ban muối vì chẳng hạn nó cái hào con cái nó về chẳng á chẳng đầm bay ở ban chỉ ti phân bầm nhẽ rồi bao mai ốc tàu miền là nhiên là sam và ti bò bô để ca đằng khó đằng thầu trong nay ở ti pi cứ bà ha nhẽ sam và ti bất đăng khó đăng thở hói đăng mai âu miên côn hói của tòa hiền lẹ bằng đài nè bà hàn là xàm bà tía bò để bố để ca lẹ bằng cứ sầm đau đòi ca lẹ bằng trọp sầm bắt dược mộc thuộc bốn tọp non xong côn mai âu đài anh ấy bà về cao chịp hòl bơ ban thấm là mặt đắng nhôm ban thấm mặt đắng mai âu miên côn mai âu miên côn mai âu miên côn bà bềm đại hoàng à. Đăng đài bà nà bà hiền lẹ bằng à, qua ai nhôm nè, làm miền côn, tất cả nè thu thiê chiến côn châu nè phù mình phong, cái thu thiê cái miền cái ban chiêng phù con mình phạt phong, phần mặt đòi ngày nay cùng thá thưa bôn chuẩn mến, bị chôn bị chay buôn ấy, tam số nó đại ban squal chấm này ngành côn cái tên nhôm chùn phong, nó là sao ấy, tại sao vọt miền áp hàn là sao mà tiêu vọt hiền lẽ nè, côn khác cái hiền lẽ đấy, phần cái lẽ ban ở đây bờ bôn ghê. Ai vừa bôn kê cái châu hang châu cái tiêu châu sụp tây tây nè tây tây nô cái tuần đau xa nè đau xa nô bệnh dây vi khá ao với cái đô một nè đô một nô à đây vừa bôn kê con trao kê cái sóc cái sập bay cái ai cái miên cái ban cái lôi cái chai cái sập bay cái lôi cái chai từ của xa cái phần mai ô cái mưa ăn khử nâng này dài tại sao bọn mi apa han nè sam bật tiếng đấy nhôm bọn hiền lẽ này đời ở tham ăn lòm dây về riêng côn bìa như vậy côn khá đôi bìa với ngồi là hư nhôm ngồi là hư mỗi mai mỗi âu khai từ lơ khai từ quãng đại bồ lô ta cái chôm chôm mất phép cái ôi phát mà ra đây mỗi mất phép ắt đai ở linh đại bồ mỗi mai mỗi âu khai từ lơ khai từ quãng ta mẹ nè giọng dướng đó nhôm giọng dạ bản miền giọng dân miền này về giang nghe mau để mau bị ấy thay vì mau vừa ăn miên áp hàn để sang một tia vừa hiền lẽ ọt hiền lẽ ọt hiền chậm nay chậm muối mai chậm muối âu hay là dân thợ bồn cả thợ bồn mạnh bản được là óng ờ nè kha tiên toàn đa ngày bốn trăm chục đi hai môn này cần cần ở kha chênh tích kha chênh chở về dân á anh nói đời xa ấy đời xa phượng của ọt miên apa han nè sam bờ tiên thì gọi hiền lẽ bằng con tai bờ miên apa han nè sam bờ tiên hiền lẽ bằng đôi côn phu hay mính phượng bồn nhận đời lưu này ông bà ma thầy côn bà bà nhẹ mà lẹ bì liết bà bì đọc đọc buồn buồn đọc liết phụ bôn làng thu mà thấu à thấu mẹ này
thả lên ra tớ đây. Nhưng ai chơi cha, chân nua cha bang bán này, thơ cụ tiên bán này. Nhưng chỗ chân nam tất cần quay lại bùn nồng sai chạm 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 của bia tiên mà. Và chất chỗ chân nam bọt ông đây thơ cụ tiên mà. Hãy bầm chân tất tiên lại dịch hiêu mà. Bà miên bà hà nẹ xa bà tiên đôi khả nhưng cái này mà nẹ bì liết thơ bọn làng rù. Tại bà lô ọt bênh mê cho nhô đôi chạp đàm đại chừng ê chứ. Tạm dối lắm. Mà chạp đàm bốn mà an ạ. Mà chạp đàm bốn an chú mua trong mà phật. Thếp là bên nẹ chô lộn bốn mẹ bì nẹ. Đó. An đấy chú mua một chạp đàm bốn trong mà rơi nẹ. Ta đập bên xử mẹ chú mua nẹ chô lộn bốn mẹ bì nẹ. Đó. Mân hiên. Khai kể lô chô mô kể tí là mai tha. Nẹ chô lô tí bà nè mơ nẹ chô lô khai âu tha chăng hộ. Chắc mày hiên mà chuyện. Anh đây ra ấy. Đây ra khóa nơ bà hàn nẹ xàm bà tì. Bà hàn nẹ xàm bà tì phải mô tha. Hiền lẹ bằng. Bà bốt bà ông xàm nay thà. Bà con cháu miên thoa buôn á. Mai ông miên được không mà. Xàm mẹ xà thía. Xàm mẹ cha kia. Xàm mẹ cụ ná. Xàm mẹ bà nhà. Bà con miên buôn á. Mai ông miên được không á. Xàm mẹ xà thía. Miên xà thía đôi khả niệm. Xàm mẹ cha kia hiền lẹ thoa. Nâng đôi thư bốn này mai ông đôi khả niệm. Sở mẹ cụ ná đăng côn đôi khả nế, sở mẹ bảnh nhá, miên bảnh nhá, sở mẹ khả nế. Nhưng mà bởi miên buôn nắng mai ông miên dịch khẩm, ông ở côn miên. Bắt nào về bởi bạc thỏa ngay được thao vô ọt đôi khả nế nè. Đôi bổ ra lúc thả, đôn mật lý về miên tọ miên niên, mà nhăng nhông đấy. Nhưng mà miếm đáy mới miên về miên khả lấy ạ. Dân côn về mẹ bàn đôi khả nế đấy. Đôi hôm nay người ca mình bàn đôi khả nế, anh bàn vô bốt bóng xong đây thả. Côn cháu trông miên bạc hàn nẹ xăm và tìa, thầu hiến lẹ đôi khả nế nhá. Ôn ôn bong bong từng học này thật cất hạ. Pi liên này dương dương mà chùm nay thơ bốn này mai ông này ná. Mình bàn xa mà nâng quạt tinh đọc cua dương báo ấy. Mẹ nọt. Đọc cua mà có bong mát lâu. Bà mơn nè. À lát đọc mơn nè. Hay bàn bà man ngay không mà có bong. Mà tin. Hay lâu cất mất ông man thật. À lâu mà có bong đọc mơn. Đọc có bong mà liền. Cái lô à na việc bao chớn. Bàn tập ram ngay. Đó, đọc mớn. Ông mà thảo thật đọc ngay cho. Mà cập bóng bàn đọc ngay. Đọc cập bóng. Mình màn mà liền. Ê dân mà khai ô bà màn cập bóng đó nhóm. Mà khai ô bay cập bóng. Dân bay cập bay. Mà khai ô xam sắp mơn nè. Ê cho. À khai việc bao bay chân âm bà nó. Bà màn đâu côn mơ mơ. Ờ. À khai bao đọc bay chân âm bà màn cập bóng đó. Dân bi liền này dương nôm khá nia chùm nai. Dân mà thơ bón này mai ông tịch nè. Anh ấy cứ đặt đọc cô mùi cho nó khảo ào. Mẹ nọt. Nó khảo ào. Cho nó không có quạt. Cho nó đê tẻ quạt. Cho nó nôm đại cái tên bốc cái tên quạt. Nó chư. À giờ cứ đặt. Nó à chai phải chăm ngay. Chớ nè, rộm ọt đấy. Dân pi liên để dương nôm cái nên leo bong dân mà thơ bong này mai áo nó tịt nè. Ai lâu ở tiên hoa thà. Bụ con mình phát một trăm côn mà nhé. Tùm bom cầm lo cầm mống ông mà ta. Ông mà ta hỏi tí cho mà nhé. Ông phải em liền. Thì hóa nè. Mà nhé ông phải em liền. Dân phải em liền côn nâng bầm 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 đoan xàm sập bầm. Dân ông xàm sập bầm liền côn bầm bầm nhé. Xàm sập bầm liền mà vô chong cá ban lôi chớ nữa nè. Mà nhé. Mẹ nhé bụ mình. Vô tộc đại thần yêu kia có bàn cả. Vô tộc chong cá kế có bàn. Xàm sập liền chia á. Bạn là xua thành châm côn á, bạn sẽ ra đó thôi. Xàm sắp phải âm liên á, đành châm côn, chậm nay châm côn, bạn ấy khá là. Bù mình, bạn ấy khá là. Bạn là côn năng. Bạn là côn năng. Hay bờ côn năng, ọt đăng côn, côn năng, mình hiên leo bong đầm bay dương vết. Mình tờ tê. Mình tờ tê. Tại đó là bê lẹ côn kì leo bong đôi bù dạ, anh ấy bạn phải dõi mở vinh nha. Bù à. Xàm sắp liên chiếng bật tinh cô, bạn sẽ ấn nấm anh. Thì hó đấy nè. Ờ. Màn chờ nấm á. Lụt thù thi ban màn nấm. Màn nấm cái là. Anh nó cô thùm thùm ra của thi ai nha. Ờ. Hãy đập bên chăm thùm mất lụa với mẹ màn bà nắng nha. Màn chờ nấm dừng nâng cái tiết. Bắn ai quạt mần đi. Quạt dùm anh chăm côn. Hãy đành chăm côn. Côn được ọc điệp đăng chăng đá ấy. Vì thấu tại hiên lạc bong đầm bay quạt mình. Miền chùm này chẳng anh hiên hôm nè ấy nè nó kinh côn. Trong hôm ấy ngay mình đã cười nhá, ấy tục bì mơ nâng tình giải chúng tốt lo xì ban mập tè. Bởi hôm cái tiếc ban là bì chán bì nẹp đầy bởi bồn đề. Vì chẳng á, nhân dương thấu hiên lạc bong đầm bây quạt vinh chẳng á, nâng kẻ hà thá, bạc hà nẹ xàm bởi tìa.
Thì bì chấm nay ở tế bấy cứ an được phía và xăm và tì cứ bò được bố đòi cá đòi an được phía. An được phía nó cứ ấy an được phía miền pram an được phía bánh này mà lược tới mũi cứ cụ na được phía an được phía nó bởi miền nè xây la được phía cụ na được phía bánh nha được phía bánh nha được phía hay nâng thoa miền được phía nè an được phía miền phía an được phía nè. Bất là tham mày dây từng ó về nhá nhôm nghe cho vậy dây từ muối bán này cứ cụ na được phiệp cụ na được phiệp cứ sầm đau đặt a được phiệp để ca chạy đằng côn thấu xăm phiệp về niên được phiệp a được phiệp bo bo để a được phiệp nó cứ sầm đau đó dương chuyển nhá nực hình côn quan a ra nực hình côn vật thổ pram yang bong phôn không muối thời trăm vật thổ pram yang đi bao mình bao bằng hai mình rung rương ấy thì muối bẻ tật ra hạt đất bầm toàn bao bằng hai bầm toàn ra phật pi bờ bờ đi cầm đau nâng vọt đường rương này nè lau cùng cái đau này sai thì sao vọt băng bờ bờ nhưng bình lưu ra hạt đất này mỗi toàn là bao bằng hai bàn đường rương ti pi bình lưu phải chăn pi giúp pi để bờ bờ băng đó vọt đường rương này phải chăn chậm nay ti bay côn mai côn âu bà con cháu mình bao bằng hai chứ côn mai côn âu này mình đường rương thế nè lâu á, phôn bong từ ở kia, cầm bông từ non kia bao bằng hai côn mai côn đầu hai, nè đăng nè lừa chớ nè mấy nhỉ, anh ta chỉ mà tôm mới khi đặt lạ tia cà tia côn của mồm, anh ta chồng cái bông phun khó bao mà mới đặt lạ tia cà vậy, nó khi đặt lạ tia nó đặt lâu tàu tia cà, nó đặt lâu tàu tia cà, anh ta chỉ ngon lì chứ cái bông phun khó bao mới đặt lâu tia cà, từ bất kỳ cà nó trong vây tia lộ. Nếu mà chúng ta là vợ mình khách đạp làm thì bọn mình ghế. Mà ngày muốn tôi tê xin của phụng thứ chánh bao phụ lụa đầy lâu. Vì nhạc phân vật thi. Cái thai con này muốn mà ở đây khinh tung nắng ấy. À cái đó tung xuyên lý hả? Con chi tàm tung nắng hết thâu ấy. Ê chi. À cái đó tung muối. Xem chi thật đó cái lụa đầy lâu à cái đó lụa. Chánh bao phụ lụa đầy lâu. Vì nhân vật đây. À chà ba ấy đại sao sao ngay sao ấy mán bên ạt má chanh bao phụ lụa đầy lô chứ bơm chà bốn người tha côn chỉ muốn mà khơi cái đao tung mà phụ bốn người mẹ khao nhân côn muốn mà khơi tung chỉ chỗ chỉ chỗ chỗ chỉ tất cho mà lấy cái lụa đầy lô cái đao đao tung này ấy dân mấy như cái đạp lạ ca phải nè ha cho cảnh bốn mày đạp ca đâu ấy nên cái miên ca cái nồi nôm mà tiệt dân nghe mà đâu bốn dân mấy tha an được phía huyện sam và tía cứ an được phía cứ sầm đao đao cụ na được phía ca đằng côn mai ẩu bà sân chỉ dương đăng côn mai âu á trâu hiên bao bằng hai côn mai côn âu nâng bàn rồng rường đôi ngày nâng giang kẻ hao bà ca sở nẹ cắt từ nhu nè lâu nâng hao bà ca sở nẹ cắt từ nhu cứ lược bao bằng hai oi nẹ sốc nẹ phùm nạ côn bù con mình pha đi bất kỳ côn cắt từ nhu men dương bàn đăng côn con men chân nằm môn môn mau côn chào bàn thơ bôn dân đi khoan ả chun bởi chay lôi cãi thoảm na khai mòn xoắn đau đôi kì mần giang bạn là ngày nâng ở đây bà ca còn là trẻ nhiều bà man khai môn này nó còn là môn là thma bà man khai khai ở bàn mà khai riêng khai ở bàn còn là chơi nhà cha cọ hôn cọ cao ấy của áp sập khai ngày nay cái đăng cái lưu trở na do sai ắt nâng do để chặn tâu cái lưu ông mà bật tay nhiệt nhô miền bom ôn an nô ôn smart vẽ bà thảo bao một chút lưu đó ôn smart chưa nè ôn smart cái chan mà vẽ cuốn này cái nào snap cuốn ai tiểu hàng ngày nó ôn smart chưa bộm đan Việt Nam, bộm đan Thái rồi, nhân kỳ lưu ông mà bật tên, cái lai na có kỳ lưu này, cái lai na có cái đăng này, nếu cái hấp ca sơn nhạc ca thì nhu, thầy lô pu miên miên bong pho nô của phong cham nô của pho nồng pin đấy cái bạc lưu ư nè, cái nhà cồn chào kê ta con gì phát mấy cái mấy chân nó cười thơ bôn này mai ông, anh ấy cái nhà rung rương bạn ạ, bà sao bạn ạ, bà sao tam vậy, tam vậy cồn chào bạn bao khoảng hai cồn mai cồn ông, thế nhé. Toa là dương côn cháu nó ban bao bằng hai chắc ban côn mai côn ông nó rung rương bà dương côn cháu mình đăng côn mai mình đăng côn áo từ đó nhà nào đăng côn mà mấp ôn bong bong rồi bà dương côn quát dương mình đăng côn quát áo nhà nào cái đăng côn mẹ côn nó ngay để thấu đăng côn quát dân đầm bay ở côn mai côn ông nó rung rương thấu tận đoàn khi nhớ bao bằng hai quát bao bằng hai nhà đất tây hãy cùng khăm cùng yên cùng môi môi thơ bón bằng họ thọt bằng họ cùng khăm cùng yên để khai ra à mình hiền thọ để khai kỳ
sai kỳ dùng công khai kỳ sai dùng kỳ thật xỉa kỳ thoát bằng hoa bình mà bị phốp lốt dương cả thơ bốn này mai áo khai vậy công khai thoát đâu kỳ thơ bốn mên thơ ba nó là ngay lắm nhôm chùm ơn bà chân bà chai bốn năng ti bà ma nấy bù mình lương ti ma nấy chùm lương ti mối hay là dù ma nấy học ra bảy tâm an đó ngay gần mà mất tức khai ấy bằng hoa đâu ai bờ ngày nâng mình hiên ấy bờ mình hiên bà hoa đấy chăm mưu YouTube á hạt man này bằng hoa 200 xe đâu công khai thương bơ lõ công khai kim đăng vừa đâu dừng xa phù tao nè mật phẹt cái khơi ư cái mấy cái thơ bôn bán nhưng dừng mấy như thơ bôn này tao kể luôn miên mật phẹt dừng mấy cái trang thơ bôn này phù nè khai niềm sau đăng khai đôi hướng thua cái thân nhờ cái thân bọn dương chân nằm nâng miên đam cái thân là dụ đọc mùi chân nằm nè miên đó chân nằm đó đam cái thân là dụ đọc mùi chân nằm đâu tàng gia phải cái bà hả à dụ đọc mùi chân nằm chơi thua cái thân dây ta phải ta có cháu ơi cũng ăn thứ ấy nữa không ấy nè ở đây lý sâu lục ta xem rồi phía ta cái thân thơ ở dụ bà mán cả bạn kìm xong lối đã côn chú cái báo bán xam xâm buồn mờn nhưng cái chỗ thì ai mà liếng sao bà mán kì sẽ còn thì ai đó là chẳng mai ấu dây khám hát cháu á khám hát cháu nè thuộc nè phúm khám hát cháu dây cái chỗ phải âm ơn phải chay sẽ còn thì ai ban chiên mà liền thế nhỉ nâng cháu ở dụ đọc mua cho nam non mà nhân thuộc bọn nè cùng khai thuộc tâu bồn khô mùi ấy từng ọc nè cùng khai thuộc tâu phơm bơ lo ní ăn biên nữ ấy thở khai với phụt cả lúc bắt đám này thật cũng khai bôn thừa đâu nhưng á đầm bay thừa chân bán về thơ miền này a nộp hiệu vẹt xăm và tìa cứ sầm đáo đó cả đăng nâu côn cái hào cụ na nộp hiếp a nộp hiếp để cả đăng côn nộp hiệu để côn trao miền ca đăng côn cho môi mai cho môi âu top côn mai top côn âu nhưng á mai âu nâng rung rương ha đông đàm à phù mi ngày nâng côn cái chun ấy văn cái thoai anh côn cái nâng bạch đai miền phơm nhọp nhọp thì dễ mình thơ đa miền nó không chất đáng anh sầm may mình đây sầm may thả ban con cái thứ bọn chăng ao ấy nhôm đây đây nó người chất đấy mình ừ gần như cao bị muốn mai ấu dương anh miền là được phía ba à, lâu tàu miền sầm nang cô nên cái thứ bọn là dương với nhau cái nhé mai ấu khá nó ở đây sầm may vậy nè ở đây sầm may con cái thứ bọn chăng ao đập về con cái thứ bọn chăng ao sầm may xa tô cho muối nấng à được phía để ca tăng quân được bỏ con chào đó là p trong cao nè trong cầu này cái lượng ao chúa mua thạp con nhà xăm và tì nên để nhôm ban đất và nâng con trao nhôm đăng chẳng có để xa nhôm miền bon đại tê đó vừa con về miền con bon về miền con ba con làm ban vô bon là nhôm vô tập ba mà ơi ban thơ bon ao thế thơ tập ba bởi vinh ban xong bon là nhôm mới xong tập ba ơi bởi lâm lắm thơ ai khăng mà chê bị trao đất bà thơ ai khăng bà vẫn là phê con nhôm con nhạc xăm và tía bò bộ đời bọn đăng khóc đăng thấu đăng cua đăng xăm đăng côn chê tọp côn đăng mai âu miên côn hay thở thơ bọn chun tọp quạt vinh nên cái hào bọn này để sao mà xoay bọn phun xăm vì môn mà này và phù mình khóa bọn và bạn đấy nhôm của con về miên là tệ chê tập bọt ở nụ chê tập bọt ở vẹ chê tập bọt à tệ chê tập bọt nó côn là o đăng khóc đăng thấu chẳng đâu đó là bây giờ nụ chia tập bót nó còn smile mai âu đặc non tôi chạp tam đâu đó là bây là vẽ chia tập bót mai âu bột tật lách vì tôi cao chẳng đâu vừa cốn về chẳng ạ ấy chúa thà phù mình để ban côn chẳng mất để sai ấy để sai bôn bị chiết môn màu để sai bôn để phù ban xong mình ban xong máu từ ban côn mà là o chẳng ai bởi dây pi chi bởi phiêm dưỡng có mấy anh thà vì ở cha ấy năng na vì ban mà rung xong rung đôi kia đôi ấy mà là mồm xong rung kia ấy ban ấy việc cuộc xong cho mỗi bọn đại phu mình xong này con của mỗi một lần nhạc đến bà lô đà mến ban đòi bọn với nhá ô bà bạc và bạc chấn đằng mình hay phu mình hồ ngay thứ bọn ban thế vô là bạc chấn vì chẳng á chẳng biết đây xa bọn này kéo bọn nhà xăm và tía dương ban xong bọn vì môn máu đó là bê bọn oi phá máu này khởi nế con chào đặt đằng con là nhung miền nhung là ọt bọn miền mình mà nhạc đâu phải ở vì ọt bọn nhung quá đòi tí lụa hương dùm nòng vậy bị nâu khmế miền toàn cha ná dụ sai một phần vậy bị băng tà lụa nó ngôi lụa cho cái lụa hương dùm nòng ngồi lụa đai chứ miền em ăn tao bó tao vai anh kế đi đó là bê cái thuốc lâu cao su tôi cao nóng về xa tới về thử đây thử bán nó lụa đây mà đông nó tớ bán sai sập mơn truyền hẹt mà đang bị nam á đang còn tê bập hẹp ô sập bài o nó nhô bán lôi xa tay sập mơn mình o đó là p hai tàu ọt bốn nó nhôm gần nữa, k
kê tên gì vô nó biết kê tên gì vô nó thì vô mình nó lơ chứ à thì vô cho nó là chẳng còn đại cao ấy cho nó việc phát đáy phát chờ tốc nga nga à cao đây nó cao ấy nó móc bọc đùa bao cá bá là nhôm à đùa bao cá bá đại trời say chiêm nhôm à giờ tàu Việt Nam mà tất nó off của man mơn là la tao mơ Việt Nam mình thu hốt tàu thay đâu hốt tàu thay nó cười bu cười say à mấy cả lia mấy thế còn dễ mà nhau là nhôm cười bu à lia bu say say à mấy cái đầm bay ve à chiêm đại trời say chiêm của ba nữa nhiều mai tàu nê tây nút miền chi vậy nè biết ban thấm là mật thú ban thấm mật thú đó là tiên bằng phát ta à lôi phở ngộ si nó có mưa luôn oh đâu à lôi luôn đây ba nó có mưa oh oh lôi hơi ọt chìa tiền tại lớp ngoại mà chỉ hiền luôn nâu hoặc ngay đấy ngoại mà chỉ hiền luôn đại chân quạt sạp bật mà tê còn mấy còn ban đang hướng đó mà đang hướng để ra quạt tê mà phép nó dễ bị hướng thắng nấu comment phần thực bọn hai nó còn được khơi nó có tê mà phép ta cả na bị muôn mà hôm nay chạm vào rong đường đang tê lâu để côn tê thấu cả na lâu ngoan mà chỉ hiền luôn miền này na mới ập răng rô si bị muôn máu còn man vô mà trái à đây lụa hái nó còn man mà trái còn vô mưa chỉ ngứ ọt ọt từng chi hái ở lời tiền ta đang để sai tại sao vợ miền bồn bị muôn vợ man được sỏi phò nó nghe nhôm vợ man sỏi phò nó nghe cái đấy nhớ nghe anh đi ai có để xa dướng miền sầm pi bồn ai nhôm khla tiết côn trở đôi nhục đôi mình pu nhớ bạn ạ sân khâm là pel ai chả tấu ban côn cái chuôi chấm miên nát côn cái ca mỗi nó phải về mỗi nó phải đi là nó được mỗi nó cái che mỗi nó cái phong cha mỗi nó phong sao côn phải ăn một mỗi nhất cái ca đây ca một phút cái tấu ở lý nhà tơ nhà tơ nhà tơ tất ai nơi sao là pin nhẹ dây ta đây nơi là pin nhẹ dây ta sẽ cái thưa luồn anh đó là pel chứ tấu pel pin nhẹ dây ta luồn anh trong thứ bốn tờ hồ lôi thứ bốn luồn anh trong hộp ngắn tờ hồ tờ tinh luồn anh khơi nhau quan miên côn na chuôi bán nè nắng cái chặt tôi thọt bọn đài cao qua bọn nhà xăm bờ ti vẫn là pu minh ngày nay miền bọn nhà xăm bờ ti ơi mình làm bà ti còn cháu nó chật chật đang thai pu ơi nó chật đang lá mày đây nhôm còn cháu chui chật nuốt đây chật nuốt chưa khai chân đâu ai chỉ về dây nó ban con cháu cái thứ bọn ao chân lo hai đang ao bọn nhà xăm bờ ti hai miền bọn hai mà ban con cháu nó khơi không ai vẫn đang ban con cháu chật nó khơi đài hôm nay ấy ta đàm nay này bôn nhẹ xăm và tía cứ bò được bố đòi bôn này hời tớp ban con cháu kì thơ bôn chùn hạ nó mô tận đi nhưng á tiếng buồn giang đang ai lộ ôi chmua tha phá lẹ xăm và tía đó phá lẹ xăm và tía cứ bò được bố đòi phòl đâm bây giờ ban bò được bố đòi phòl nó thở miên xăm và tía buồn năng nhìn là xăm và tía bà hàn là xăm và tía an được phiêu vẹn xăm và tía hời nâng bôn nhẹ xăm và tía bà qua xăm bà tia thằng buồn thằng hái tôi bay miên côn và man nè cái đói có mình và có thật chết tọp non song cuốn thuộc bốn chủ này sống ăn một tuần đi bà nay nhôm và nâng cho bàn tâm sai sắp để tì này bên nhà tôi lấy bồ môi tiết đã xong mà chia sẻ vì nhiệt nhôm phong cái lô về claim toàn ở tận đây đi ấy dạng ná xong mà chia sẻ phê tô xong chun bon chun cơ sao đam chạc đam tiên và thiên bon chơi bị xét cư lô phục niên sổ khó nè mà đáy bèo sổ phát để miền bình chôn rôn nâu xong bọn gà xa chùi trò tung bạch bạch thai xa ôi ban chôn ở mê tì khử dự dương dư cầm lan bà lèng khlang khla bởi nhà viên vây hãy nâu để chia một lúc đó để chạm bọc con trao chiền rồi bèo vật xa to riêng tâu chôn bọn gà xa con trao nhìn nhôm dây ta xa rồi xa bà đoàn ở miền chất bọn đoàn đoàn này để thăm một tiếng xong ban chìa bàn đi xay nè bà nhà ca chìa đà na chôn bạch bà bà thóa sau cặp phim lo đôi phật cha tục ở dụ về tặng ở khnề và tesla lực lao miền bắc man bên sam tam bì về lý e văng